Цхьа хӀама шийга, цхьа мехкарий шийга хаьттача, цхьа саг шийга хаьттача, мича вагӀа из аьнна. Саг новкъа вагӀар, цунна из моттиг дӀахьокхар, Даьла Элчан суннат да из. Иштта бусалба сага дог гӀоздаккхар, цун дега чу салоӀам чувоалийтар, из саг гӀадгӀургволаш, цун бала дӀайолалургдола хӀама цунна гучадаккхар, Даьла Элчан суннат да аьнна, селхан суннаташ хьоахадаьд вай, тахан хьоахадаьд вай Даьла Элчан доккхача суннатех суннат. Иштта Даьла Элчан суннат да محبة الصالحين, солихӀинаш дукха безар, солихӀинаш малаш ба аьлча, Дала могадаь, Дала дикалаьрхӀа хӀама дола хӀамаш хьадеш, Дала вайга бахьан дола нах ба уж. АллахӀ дукха везаш, АллахӀ дукха везаш бола нах ба уж. Геттара чӀоагӀа бусалба дина чӀоагӀа имана лакхбаьнна бола нах ба уж, солихӀинаш оал цу солихӀинашта юкъе боагӀа овлияаш, сиддикъинаш, иштта кхы болаш бола лакхе даржашка баьнна болаш бола нах. Уж солихӀинаш дукха безар Даьла Элчан суннат да, Даьла Элчано ший асхьабаш Ӏомабаьб уж дукха безам болаш. Ший асхьабашта дийцад махьшара дийнахьа нах гӀайгӀане болча хана, нах саготе болча хана, наха бала болча хана, бала болча нах гуш хана, Далла декъал баь болаш, лакхе дарже болаш, нури мемаш багӀаш болаш. Уж фу нах ба? Даьла духьа вӀашагӀкхеталуш, Даьла кхоачаш, шоаш деш дола хӀамаш Даьла духьа деш, доккха зӀамига да. Иштта ший дукха везаш, АллахӀ дукха везаш, АллахӀ дукха везаш бола нах ба уж. Даьла духьа вӀашагӀкхеталуш бола нах ба уж, аьнна, Даьла хьоахабир уж. Даьла Элчано хьоахабир ший асхьабашта, асхьабаш тхона безам бар уж, аьлар Даьла Элчано, уж царна безам болаш дола хӀама иштта яьккхар цунга, йоах. Даьла Элчано аьннад, йоах, со кхоачам болаш ва шоана, со везача кхоачам ба шоана, уж шоана беза хьашт дац, аьннад, йоах, ший асхьабашка. Уж безам болаш, уж байсар царна, йоах Даьла Элчано. Цар аьлар, уж дукха безам бар тхона, Ӏобовзийта, Даьла Элчано байсар царна уж, царна уж дукха безам болаш, Даьла Элчано аьлар царга, со кхоачам болаш ва со. Со дӀа Ӏаламаш тӀа хилча, со мел волча пайхамара вазах хилча, со везача кхоачам ба шоана, аьнна, цу кхоалаш Дала уж нах царна безам болаш хьийхар, вайна суннат даьд из Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха пайхамара асхьабаш кхайкача хана хаьттар, йоах, пайхамарга: «Я РасулаллахӀ, цхьан бусалба сага дукха веза, Далла белха кхаьча болаш бола, дукха Ӏамалаш еш, дукха Ӏибадат еш болаш бола, чӀоагӀа иман долаш бола нах дукха беза цунна. Но цар еш йола хӀама хьае, цар деш дола Ӏибадат хьае, ший хьашт нийсбоацаш вац из, шийна ма гуд цунна из». ТӀаккха цунна хаьттар санна аьлча, царца хила безам боагӀаш, къематдийнахьа царца ший махьшаре гӀоттавар, царца царна ялсмале вахийтар, иштта ший из кхоачам болаш дола хӀама лахар хаттар из, йоах, асхьабо пайхамарга. Иштта нах ба дукха Ӏибадат деш, Далла белха бахьа болаш, Далла дукха везаш, АллахӀ дукха везаш, пайхамара дукха везаш, пайхамарца дукха везаш. Цар еш йола Ӏамал хьае, нийсдача цхьан къонахчунна. Цу къонахчо уж дукха беза фу хургба царна, аьнна, хаьттар, Даьла Элчано аьлар, йоах: «المرء مع من أحبه». Къонах, бусалба саг, шийна дунен чу беза болаш болча бусалба нахаца ва шоана, аьнна. ЧӀоагӀа боккха ха хилар из, йоах, пайхамара асхьабашта. Цул боккха ха хиланзар царна, йоах, иман диллача дийнахьа. Даьла Элчано царна иман дилларах царна хургда аьнна дийца долаш дола дар дӀадаьлча, шоллагӀа царна хургбола боккха бола ха бар, йоах, Даьла Элчано аьннар, къонах шийна дукха везачунца ва шоана къематдийнахьа, аьнна. Нужа цудухьа солихӀинаш, овлияаш, Далла дукха безаш бола нах дукха безари, малагӀа пайда луш ба пайхамара аьнна, царца царна шо махьшара дийнахьа гулдерца, царца царна шо ялсмале дахийтарца, цар шафаӀат шо совцадерца, ялсмале чу цар дарже шо кхоачадер. Фу бахьан долаш, уж дукха безар бахьан долаш. Иштта чӀоагӀа воккха бокъо я вай кхоачаш, вайна Далла белха бахьа болаш бола овлияаш, сиддикъинаш, лакхе дарже болаш бола, кӀоарга динаш боккхаш бола бусалба нах дукха беза хургдолаш. Иштта селхан хьалха дӀадахача вай хьоахадаьд Даьла Элчан суннаташта юкъе уж белгалдеча хана, суннаташ дитарах, пайхамара фу аьннад: «من تشبه بقوم فهو منهم». Шо цхьан хӀамах тардаьлча, царех да шо, аьнна. Ер укх юкъе чудоагӀаш да шоана, йоах, Ӏаламнаха. СолихӀинаш, овлияаш шоана дукха безе, цар оамалаш хьаэца безам ба шоана, царна тардалар безам ба шоана, царна тардалар шоана безам, царца царна гӀулакх де шо. Из хьанна тара да хой шоана, йоах, кераста наха шо тарделча, кераста наьха гӀулакхаш вӀашагӀкхийсача, кераста наьха оамалаш вӀашагӀкхийсача, кераста наха шоана шо махьшаре гӀулакх дара тарра, овлияи, сиддикъини, солихӀини, Дала дукха безаш болаш болча цу дикача бусалба наьха оамалаш оаш хьаэцарца, уж дукха дийза, шо царца гӀулакх дара тара да шоана, йоах. Цудухьа тахан вайга шоллагӀа ма вайга. Пайхамара суннаташ дита-дита, кераста наьха тӀа долаш, да вай ламаз деш долаш, марха кхоабаш долаш, Даьла Элчано аьннад царех, уж динча арабовла шоана. Уж дажал гуча ваьнна заман чу дажал оагӀорахьа ба шоана, МахӀди оагӀорахьа вац шоана имам. Шоай дажал ламаз царна, уж Даьлах лорабе шоана яхар да из. Фу бахьан долаш? Даьла Элчан суннатах валар, Даьла Элчан оамалах валар, Даьла Элчан баркатах валар, Даьла Элчан наькъах валар бахьан долаш. Ламаз дитар бахьан долаш, йоах Даьла Элчано. Даьла Элчан наькъах валар, цун суннаташ дитар, цун оамалаш дитар, цо дена дола гӀулакхаш, цун уммата хьийха дола, вай дувцаш дола хӀамаш да уж, уж хӀамаш дитар бахьан долаш, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа вайга бахьан ба вайга, овлияашца царна, сиддикъунашца царна хила йиш йолаш да вай, кераста нахаца царна хила йиш йолаш да вай. Фу дича хургда вайна дехьар дар, сехьар дар? Вай Даьла Элчан суннаташ дите, Даьла Элчан оамалаш дите, Даьла Элчан хоза гӀулакхаш, вай хьадена дола гӀулакхаш дите, ламаз дар аьнна, марха дар аьнна, кхалхар ца доалаш, من تشبه بقوم, кераста наха тарло вай, мишта тарло вай? ТӀаккха вай хоза гӀулакх дӀадаьккхача, хоза гӀулакх вай дитача, фу леладергда вай? Ийрча гӀулакх леладергда вай. ТӀаккха вай воккхагӀвар лархӀар Ӏодиллача, цун хӀукмат хьаоттаргба воккхагӀвар ца лархӀар. ВоккхагӀвар ца лархӀар кераста наьха мел да, е бусалба наьха мел да? Кераста наьха мел да. Кераста наха тарло хьо. ТӀаккха бусалба наха гӀо дар дитача, фу хул? ГӀо ца дар хул, а бусалба наха гӀо ца деш хул. Бусалба наха гӀо ца дар хьанга доагӀаш да? Пайхамарга доагӀаш да, кераста нахага доагӀаш да, кераста нахага доагӀаш да, иблисага доагӀаш да. Значит, кераста наха тарло хьо. Бусалба сага дог лазадоаккхаш хилар Ӏа вай дите, фу хул? Бусалба сага дог лаза ца даккха, бусалба саг эгӀазло чудоагӀа цун хӀукмат. ХӀана аьлча даьсса моттиг, даьсса из гӀулакх, цун хӀукмат во дар Ӏочуоттаеш. Вай бусалба сага юхьдалар, деладалар вай дите, цун хӀукмат фу чудоагӀа? Бусалба сагаца эгӀазвала бӀарахьежар, гоама бӀарахьежар, цох ца вашаш бӀарахьежар, из чудоагӀа цун хӀукмат. Из хьанга гӀулакхаш да? Из Даьла Элчан гӀулакхаш дац, уж кераста наьха гӀулакхаш да. Вай цига кераста наха тарло вай. Пайхамара дена долаш цхьа хӀама бутаргда ма дац, йоах Ӏаламнаха, цхьа хӀама бутаргда ма дац, цун хӀукмат да, цун хӀукмат юха паччахьа хьачуотташ мара. Пайхамара дена долаш цхьа гӀулакх адамаша хьадоаладу ма дац, цун хӀукмат цу адамаша Даьла Элчан духьалдар хьаэцаш мара. ХӀана аьлча яьсса саг йоах из моттиг. Даьсса саг цхьа хӀама ца деш, виса шаьца цхьа гӀулакх Ӏодоаладу, цун хӀукмат цхьа дар, кхыдар де дезаш ва хьо. Иштта кхеллад вай Дала. Цудухьа вай вахар деррига Даьла Элчан суннатах хьалдиза хургдолаш, ийкхьа гӀулакхаш да ер деррига. Хьо Ӏуйранна хьалбатташ денз, хьо арабаьнна адамашта юкъе гулбоагӀаш, хьо сайран дийнахьа кхетталца, хьо массанахьа хьона юкъе нийсдеш дола гӀулакхаш да ераш Даьла Элчано ийкхьа. Ераш вай хьадеча хана, Даьла Элчан суннаташ хьадеш да вай, Даьла Элчанах тарденна да вай, бусалба нахах тарденна да вай. Ераш вай Ӏодахийтача, хӀукмат фу хьачуоттаргда? Наькъа тӀа хӀама дӀаяккхар вай дитача, наькъа тӀа хӀама Ӏокхессар хьачуоттаргда цун хӀукмат. ТӀаккха вай машенаца наькъа тӀа арадаьле, наькъа тӀа наькъа тӀа юкъе хьакхоссу. ХӀама кхоссу из, наькъа тӀа хӀама дӀаяккхар дӀадаьнна вай дитача, пайхамара суннат Ӏодиллад вай, наькъа цӀенбеш да суннат. Цун хӀукмат да вай, фу ду, наькъа бехк бу вай. Наха дог лазадоаккхаш бусалба сага хӀама Ӏодиллад вай, цун хӀукмат вай фу ду? Цунна футтаре ю вай, цунна халхетар ду вай. ХӀана аьлча, из Даьла Элчан суннат Ӏодилла, цун хӀукмат иблиса суннат хьачуоттайича, дажала суннат хьачуоттайича, цар оамал хьачуоттайича, яьсса из моттиг. Яьсса из моттиг. Цудухьа аьннад из пайхамара: «من تشبه بقوم فهو منهم». Шо цхьан наха тарло, царех да шо. Цун маӀан фуд? Ший гӀулакхаш ма диталаш, йоах цо. Аз дена суннаташ ма диталаш, оаш дите, цун хӀукмат кераста наьха хьачуоттаргда шоана, кераста наьха оамалаш хьаэцаргья оаш, кераста наьха гӀулакхаш хьаэцаргья оаш. Кераста наьха тӀехьадаьза хургда шо, кераста нахаца царна гӀулакх дергда шо, царца царна дӀакхалхаргда шо. Царца царна барзахе соцаргда шо, царца царна махьшара дийнахьа латтаргда шо, царца царна къемата дийнахьа дӀадерзаргда шо. ТӀаккха иштта йоах пайхамара: солихӀинаш, овлияаш дукха безаш хинна волаш вола саг, царца царна барзахе соцаргва из, дӀакхалхар царца царна дергда цунна Дала, барзахе царца царна соцаргва из, махьшаре царца царна латтаргва из, ялсмале царца царна вахийтаргва из, даржашка царца царна соцаргва из. Фу бахьан долаш? Цунна солихӀинаш, овлияаш дукха безар бахьан долаш. Иштта нах ба, Даьла Элчан сунната тӀехьабаьза, Даьла Элчан баракат болаш, Даьла Элчан дена дола хӀама хьакхийца, цу Даьла Элчан куцаш шоашка гучадаьха, цу куцашца дунен чу ха яккха баьха бола нах ба уж. Уж дукха безарца лакхдала йиш йолаш да вай, кераста наьха вай тардаларца Ӏолохадала йиш йолаш да вай. Цу юкъе латташ да вай. Вайга ба хоржам, лоӀам вайга ба. Вай хьаийца вайга ба хоржам. Цудухьа вай кераста наха табрук доаржаде дера, уж суннаташ хьаэца деза вай. ХӀана аьлча хӀара суннат вай Ӏамал долча хана, иблиса суннат цу юкъе хьачумоттача. ХӀара хӀама вай Ӏамал долча хана, цун кога дика дар, во дар хьачумоттадаьд. Пайхамара цхьа суннат адамаша хьадувла ма дац, цун кога ма да харц хӀама хьачуотташ мара, Даьла Элчан ца дезаш дола хӀама хьачуотташ мара. Иштта да Даьла Элчан дохкар суннатагӀа الغيرة السيئة, гӀайрат хилар. Из фу яхар да аьлча, вайнаьха меттала цун кхетам фуд аьлча, гӀайрат яхар саг ший сий, ший кхалнаьха сий лораде сутара хилар да из. Ший кхалнаьха сий лораде сутара хилар да из. Из мишта да аьлча, къонахчун бала хилар да, ший йоӀ мича йий, ший йиша мича йий, хьанеца йий, ший сесаг мича йий, цунца бала хилар да из. Даьла гӀайгӀа ва шоана, йоах пайхамара, гӀайрат долаш вола къонах ва везаш ва шоана. Пайхамар ше хиннав иштта, пайхамара асхьабаш хиннаб иштта чӀоагӀа гӀайрат долаш. Вай къам долаш да из хӀама, тахан хийла даьнна дале, из хийла даьнна, из ма долаш да из хӀама, кхыча къамашка хьежача, вайна бала ба, арахьа кагийча наха бала ба, вайнаьха кхалсаг, вайнаьха йоӀсаг, еша, цхьаннеца лела из. Лела ца езачарца лела из, кхета ца езачарца лела из, бала ба вай кагийча наха, дӀакхоачаш, вай къамах долаш да из. Но кхы чӀоагӀа хила дезаш да, вай кхы сутара хила дезаш да. Вай кхы сутара хила дезаш да, кхалнаха бахьан хургба, Ӏоврат дӀахьалхаяь хургба, хӀана аьлча, гӀайрат ца йиллале, цу ший кхалсага из мара йоалларгьяц. ХӀана аьлча кхалсаг сесаг яле, цун сесаг я из. Цун дегӀ цу мара хьаьнал яр дац, е бӀарахьежа, е бӀаргагуш чам эца, е кхыча бесса чам эца. Цун мара хьаьнал яр дац. Ший хӀама саго наха массанена нагаш лохаргдац, гӀайрат цу дега чу яле. ТӀаккха гӀайрат из е тахан, из е вай. Цудухьа вай кхалнаха барзан ба, массанахьа лелаш ба. Маьждиге ваьккхаш, Даьла тӀа, дӀахо ма вайца меттигаш. Пайхамара асхьабаша, уж маьждиге арабоахаш ца йоах, цӀагӀара уж ара ца бахар, кхалнах цӀагӀа бахаш ма ца хар. ЦӀагӀара уж ара ца бахар, дийла цӀагӀара, кхоана ца бу, ара баха ца, бахьан ца бахар, тха меттара маьждиге вола ала ца йоах. Йодаш, йогӀийта йоах, вола ала ца йоах. Ай, цӀагӀара ара баха бахьан ду царна, яхаш. ЦӀагӀара ара баха бахьан ду, ший коа-карта ара йоаккхаш яц цар кхалсаг. ТӀаккха вай къам массанахьа дикача метте бац, хьехаме бац, ламазе бац, таравихье бац, къийдам бац, цугане бац. Ну, дӀахо ма долча метте уж. Базара уж лел, море уж ух, санаторий уж ух, деша уж ух, загранице уж ух. ПатӀахьа мел хьежаш болаш ба уж. Дала хьара мел деча метте болаш ба уж. Дала хьара мел деча метте болаш ба уж. Дала хьаьнал деча метте бац. Цудухьа толхаш бац хӀама. Из вай гӀайрат ца хилар да. Ал. Пайхамара суннат хьадувла ма дац. Цун кога ма да, иблиса суннат хьаотташ мара йоах, ал. Бакъда, ал, вай хьадувла пайхамара суннат. ГӀайрат дӀаяьккхай, кхалнах ма барзан яр дац, дац, шоай безам бар дувца. Безам бар яр, яр, яр. Бехк ма яхац цар, безам бар дувца, шоай болх бар безам бар, болх болх. Шоай деша болх безам бар, деша болх. Шоай безам бар заграница, заграница болх. Море болх цар безам бар, бахьан бар, море болх. Хьадувца цар, хьаболх. ШарӀо бакъо вай цар, луц. ШарӀо коа-карта ара яхар луц цар. Ма яхар пайхамара асхьабаш, пайхамара заман чухь ухар уж, ухар уж маьждиге. Пайхамар дӀаваьлча, Ӏайшас оалар: «Хьанз пайхамар хьадийна волча цӀагӀа совцаргдар хьона шо. ЦӀагӀа совцаргдар хьона шо», аьнна, оалар цу воккхача кхалнаха Ӏайшас, пайхамара сесаг я из, Абу Бакра йоӀ. Ӏумар асхьаб паччахь хилча, цо цхьацца бахьан доаккхаш цӀагӀа совцаргдар уж. Хьона чӀоагӀа ирс саг хиннав, чӀоагӀа гӀайрат долаш хиннав. Бусалба кхалсага миччахьа тӀакховда саг кхаьчача, орца ваьнна, эскар тохаргдолаш хиннав из. Бусалба кхалсага кераста саг тӀакхайдав аьнна, цун доагӀа долаш халифат, цун халифат эскар кхаьчача, къонахий эскар тохаргдолаш, иштта чӀоагӀа гӀайрат долаш хиннав из. Цудухьа цу ший кхалнаха, цу заман чухь бусалба кхалнаха доагӀа деш хиннад вай из гӀайрат. ЧӀоагӀа кӀезига я вай, аз гӀайрат вай Ӏайиллай, цун хӀурмат фу чу эттад вай. Вай кхалнах барзан баларе, эйла юкъе баларе, эйла юкъе хӀу. Коа кхалсаг ала яла шарт да, эйла юкъе яла йоах. Вайна тӀа дац, вайна тӀа эйла юкъе яла вай харц дола хӀама дий. Коа кхалсаг ала йоалаш яле, балха болх, деша болх бац, хӀунда ала йоалаш яле, форма тӀа яхаш нах. Ши юхь, ши кулг юхе мара бӀаргагуш ала йоалаш, эйла юкъе яла йоалаш шарт. Цудухьа ший парз яь дац цар рузбанех. Цудухьа хьона бахьан хургбоацаш коа-карта ара. Ну, вай кхалнах тӀа наьха мел хьаьраш дувц, вай пайхамара суннат хьадувла, цун кога ма иблиса суннат хьачуэттад вай. Цун кога ма да иблиса суннат хьачуэтта, иблиса суннатах дахаш да вай, цу гӀулакха вахар яц, вай кхалнах чӀоагӀа паргӀата дӀадоагӀа вай. Из вайга хоаттар долаш да шоана, из вайга дӀадехар долаш да шоана. Дера чӀоагӀа вайна раьза вац шоана, вай иштта мел долча хана, вай кхалнах иштта мел лелача хана, чӀоагӀа раьза вац шоана вай. Ший уммата чӀоагӀа раьза вац. Къаьстта олхазарна дӀа вай, Дала маӀа долча хьакхелла вай чӀоагӀа раьза вац. ХӀана аьлча кхалнаха вай доал ца деш, уж вай дӀакхийца бахьан долаш. Иштта да суннаташ, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала товфикъ лолда вайна ераш леладе, тахан вай овлияаш, сиддикъинаш дукха беза, уж дукха безе, царца гӀулакх де хургда вайна. Вай деш долча къиношта, вайга дӀадаьнна дола кхетош суннаташта Дала гешт дитар лолда вайна. Иштта Дала товфикъ лолда вайна гӀайрат долаш хила, вай кхалнах сий лорадеш хила. والحمد لله رب العالمين. ХӀанз хьалхашка кхаьчача вай мухӀараш хьалдиза, ламаз де вай, Дала къоабал долда вай ламаз.